nkuko abarundi begeranije imigani imwe izirafasha ku bintu biba biriko biraba, baciye umugani bavuga ngo igito gitabwa iwabo. Katika mazoezi kama haya naomba uelewe kwamba ni sawa na unapokuwa mtu kwenye vita. Uwo mugani washitse nyezina muri uno mwaka w'ibihumbi 2012 ku itareke 11 z'ukwezi kwa12, aho hasigaye yinga make cyane cyangwa indwi nkeya kugira ngo twinjire mu mwaka wa 2013. Baza kumutora harambaraye bacamujana kuri polisi bacamuruka kwa muganga. Nta muntu numwe yasubirayo, asubirayo hariho n'umugore amaze ukwezi. Umugabo we twaje tuzananye. Iyo tareke y'11 y'ukwezi kwa12 mu mwaka wa 2012 yabaye itareke itazibagiranwa mu karere na cyane cyane muri Tanzania hamwe ni Burundi no ku Barundi eka ndetse no ku banyagihugu ba leta ya Tanzania, aho ikambi y'Imutabira yugagwa. Tumaze gushikaho ku Musenyi baratwaye ikadi barashira muri computer, barabona amaherezo ko nafise yonja niyo mva ko nafise mama wara papa, baca bararaba ku bantu baca bandika kuri karango muno ko banontwara Makamba. Iyo kambi y'Imutabira zijanwa mu ntara ya Makamba, aho Imutabira akaba ari mu ntara ya Kigoma cyangwa muri province ya Kigoma, akaba ari muri wilaya cyangwa muri commune ya Kasuru. Aho naho bagiye ni mu ntara ya Makamba, basikiye muri province ya Makamba, hanyuma muri commune ya Mabanda. Ninde yamuvuje? Twaciye tumujana kuri polisi, gushikana aho polisi ivuga ati kweri aba bantu nabo bakora nk'ibi si beza, twebwe ntabwo twoba twabatumye gukora ibintu nk'ibi. Nuko mwabikurikiranye mu bice bitanu twateguye hagati mu mwaka wa 2012 tubabwira kubijanye n'ikambi y'impunzi ya Mutabira n'ukuntu izugagwa. Twavuga ngo ku itareke 31 z'ukwezi kwa12 ni izugagwa, ariko neza na neza yugawe ku itareke 11 y'ukwezi kwa12 muri uno mwaka wa 2012. Ibyako gahinga nagahomera kumwa nimuze dutahe. Umenyiki ibifashijwe na DSY Bisho uno munsi cyane tubaye turabamenyesha ko mu kwezi kwa mbere n'ukwezi kwa kabiri mu mwaka wa 2013 muzokurikirana uko ibintu vyagiye biragenda, kuko amajwi yose, amajwi y'impunzi, amajwi y'abaserukira amashira hamwe ajejwe gutwara impunzi, abatanzania bakoranye n'impunzi ingene bavuze, bamwe barababaye kubera begeranije amafaranga menshi batunze imiryango yabo bivanye n'impunzi zacu canke bivanye natwe impunzi aho twabaye aho mu makambi. Nututangwe rero nka DSY Bisho ifashije ikiganiro canke igice ca Umenyiki twegeranije neza na neza kubijanye n'iyugagwa giyo kambi nabo Barundi. Ntuzutangwe gukurikirana kuko twateguye ico kiganiro. Nkaba nitwa Steven Raphael, ubishatse uzunyita Biko, ngo igito gitabwa iwabo.